Voilà. Voici David qui a sauté du bateau. Les petites bites là, vous allez sauter à l'arrêt vous. Ah, j'ai sauté après toi. Ah non, j'étais à l'arrêt, j'avais tout les balles. Et ces petites bites. Ouais, mais j'ai trop de couilles. S'il vous plaît, pas devant moi quand même. Ouais.